السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Habib, so Khalil, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. San dout, challenge ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer a limanite, ki nou esey pou nou enimer bann faver Allah subhanahu wa ta'ala lor nou, fer enn lalis, fer enn kont ki kantite faver Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor sakenn parmi nou, zame nou pou resi. Enn lalis ki zame pou termine, telman faver Allah subhanahu wa ta'ala enorm lor nou, an gran kantite. Lanwit, lizour, gramatin tanto, sak instan de nou lavi, sak moman de nou lexistans, se nou pe zwir faver Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi boukou bann hadith, li finn montre nou linportans de sa bann faver e kouma enn dimoun li bizin konn benefisie avek sak faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor li. Me malerezman, karakteristik insan, karakteristik imin, normalman enn dimoun li pa konn valer enn kiksoz, osi lontan ki li ena sa faver la avek li, li pa konn so valer, se zis kan li finn fini perdi sa faver, kan li finn fini perdi sa kiksoz, lerla ki li al realiz sa faver ki li ti ena oparavan. Kom lexanp, enn dimoun, sirtou bann zenn, kan ena lafors, kan ena kouraz, kan ena lasante, alor nou pa konn valer sa lasante ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Nou pa konn valer sa lekor avek so lafors, so kouraz ki ena an li. Nou pa konn so valer, nou pa pran li kont, nou pa tret li kom dwatet, nou pa protez li kont bann kiksoz ki pou fer li ditor e pou fer li perdi sa lasante, sa lafors. Answit, apre, kan lazenes pe ale, lavieyes pe rantre, aster kan lafors inn diminie, kan lasante inn gate lakoz nou linsousians e nou neglizans, aster nou al realize, be get sa, kouma mo finn maltret mo lekor e mo pa'nn pran kont mo lasante. Koumsamem, enn dimoun, kan li ena rises, li pa pran kont sa rises, li servi li kouma li anvi, dan seki bon, dan seki pa bon, dan seki pou benefisie li, dan seki pa pou benefisie li, li gaspiy li dan fason ki li anvi, ziska finalman, kan sa rises la inn fini, li rant dan lamizer, aster ki li al regrete, kan mo ti ena rises, mo pa'nn konn servi. Alor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li met nou an gard. E li donn nou enn konsey kan li dir, "اغتنم خمسا قبل خمس." Tir maximum profi, tir maximum benefis, maximum lavantaz avek sink kiksoz, sink faver Allah subhanahu wa ta'ala, avan ki li et ranplase par sink lot kiksoz. An premie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Shababaka qabla haramik." To lazenes, avan ki li et ranplase par lavieyes. "Wa sihhataka qabla saqamik." To lasante, avan ki li et ranplase par lamaladi. "Wa ghinaka qabla faqrik." To rises, avan ki li et ranplase par lapovrete e lamizer. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, 2040 ZP01. Answit, Rasoulullah sallam, li dir, "Wa faraghaka qabla shughlik." To letan lib avan ki lokipasion ranplas li, "Wa hayataka qabla mawtik", e to lavi, osi lontan ki to ankor vivan lor sa later la, tir maximum profi avan ki li et ranplase par lamor. Alor, ena bann dimoun, zot kapav dir, "Be, mwa osi mo pe tir maximum profi, mwa osi mo pe tir maximum benefis, lakoz samem mo pe zwir, mo pe diverti kantite ki mo anvi, parski mo bizin zwir, mo bizin benefisie mo lasante, mo rises, mo letan lib, e tou, mo lazenes. Se pourkwa ki mo pe diverti, mo pe amize, avan ki lamor vini." Me, sandout, enn dimoun ki ena iman, e finn ena iman dan tou bann kiksoz ki li obligatwar pou ena iman, ki li kone, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur", ki lavi dan sa dunya la, li napa nanye exsepte enn zwisans efemer pou kelke zour, alor sandout, enn dimoun parey, li pa pou ena enn rezonnman parey. Li pou kone ki sa profi ki nou pe dir, sa profi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou pou benefisie, pou tir profi, se pa sa zwisans efemer dan sa dunya pou kelke zour, dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, oubien dan bann kiksoz initil e gaspiyaz ki pa pou benefisie nou, me sa profi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou e pe konsey nou, se enn benefis, enn profi ki li eternel, li kontiniel, li pa pou de zour dan sa dunya, me li eternel dan sa dunya e osi bien dan axirat. Se sa profi, sa zwisans dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, ki li kontan e li satisfe, e lwin avek bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn defann nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki sak faver ki enn dimoun finn gagn lor sa later, enn zour li ena pou al rann kont pou sa. Enn zour li ena pou al rann kont pou sa. Kan li dir, "La tazulu qadama ibni Adama yawma al-qiyamati min indi rabbihi hatta yus'al an khams." Ki enn zanfan Adam, vedir enn dimoun, so de lipie pa pou bouze depi dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala zour Kiyamat, osi lontan ki li pa rann kont konsernan sink kiksoz. E ki sa sink kiksoz? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Umrihi fima afna", konsernan so lavi, so letan ki'nn donn li pou viv lor later, so lavi, kouma li'nn fini sa? "Wa shababihi fima abla", so lazenes, kouma li'nn detrir sa e li'nn fini li? "Wa malihi min ayna iktasaba", so rises, kouma li finn gagn sa? Dan halal, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann kiksoz ki lisit, ki permisib, oubien dan bann mwayin ilisit e haram. "Wa fima anfaqah", e answit, apre ki li finn gagn li dan halal, kouma li'nn depans li e li'nn fini li? "Wa ma amila fima alima", e so konesans ki li finn gagne, ki li finn fer avek sa? Kouma li finn met sa konesans la an pratik dan so lavi e li finn viv, li'nn azir an akordans avek so konesans ki li finn gagne? Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li rapel nou sa realite dan Koran, dan Sourat Takathur, kan li dir, "Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Ki sandout enn zour, zot pou et kestione konsernan bann faver ki finn fer lor nou. Sakenn parmi nou pou et kestione konsernan bann faver ki finn fer lor nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, pandan lanwit, alor ki li telman fin, li pa pe kapav tini lafin, li pa pe kapav reziste. Alor pou li oubliye lafin, li sorti lor semin dan Madina, li pe mars marse pou li distrer li, pou li bliye lafin. Pandan ki li pe marse, li zwenn so meyer sahaba, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li osi dan mem sitiasion parey, pe mars marse dan Madina pou oubliye lafin. Toule pe marse ansam, zot zwenn deziem meyer insan dan sa ummat, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li osi dan mem sitiasion, pe marse dan Madina pandan lanwit pou oubliye lafin, pa pe kapav tini. Toule trwa ansam pe marse, ziska ki zot pas kot laport, kot lakaz enn sahaba, e sa sahaba, telman linn kontan kan li finn trouv zot, li finn amenn dile, linn donn zot pou bwar, linn fer imol enn zanimo, e linn kwi li, linn amenn donn zot pou manze. E answit, kan sa trwa personn, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so de meyer sahaba, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu e Omar Farouk radiyallahu anhu, kan zot finn satisfer zot, zot lafin finn apeze, zot laswaf finn apeze, zot pe retourn zot lakaz, an semin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rapel so de sahaba e so de meyer sahaba, "Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im," ki sertennman enn zour zot pou et kestione e zot pou bizin reponn pou sa faver ki zot finn gagne zordi. Ki faver zot finn gagne, frer e ser an Islam? Ki faver ki sa trwa personn finn gagne? Kouma nou dir dan langaz kreol, pe mor de fin. Pa pe kapav tini, pa pe kapav reziste. Pe bizin mars marse lor semin pou oubliye lafin. Zot finn gagn enn tipe manze pou manze, tipe bwar pou apez zot laswaf e zot lafin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe rapel zot ki zot ena pou al rann kont, zot pou et kestione pou sa faver la zour Kiyamat. Eski, frer e ser an Islam, nou pe realize ki kantite kont nou ena pou al rande devan nou Rab Allah subhanahu wa ta'ala? Nou ki kan finn ariv ler manze, kan nou finn met nou atab, nou ena enn katalog pou nou swazir ki nou pou manze. Si nou pa anvi sa, sa mo pa le, mo amenn enn lot. Si fale al kwi enn lot pou mwa, sa mo pa le, sannla. Nou fer swa. Eski nou pe mazine, nou pe realize? Eski nou finn prepar nou bann repons devan Allah subhanahu wa ta'ala pou sa zour kot nou de lipie pa pou bouze osi lontan ki nou pa pou reponn sa bann kestion? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou konsernan enn realite e li met nou an gard anmemtan. Kan li dir, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas." Ena de faver. Li telman inportan sa de faver la, ki malerezman, boukou dimoun zot maghboun konsernan sa de faver. Ki vedir maghboun? Maghboun, li sorti dan leverb arab ghabana, ki vedir anbete, trise. Kouma nou dir dan nou langaz kreol, tranp dan lasos. Anbet ou pou pran enn kiksoz de valer ki ou ena avek ou. Ki finalman, ou telman ou finn tranp dan lasos, volonterman, ou les li pran sa faver la ale. Volonterman, ou donn li, ou les li pran li ale. Parski ou les ou anbete. Apel sa maghboun. E de faver ki boukou dimoun zot maghboun, zot les zot anbete, de sort ki finalman kokin sa de faver la avek zot. E kisannla ki kokin sa avek zot? Shaytan. Al-gharour. Samem gharour ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard. "Wala taghurrannakum billahi al-gharour, wala taghurrannakumul hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahi al-gharour." Napa les sa lavi mondenn la anbet zot, distrer zot e detourn zot avek zot vre lobzektif, zot bi, E napa les al-gharour, selwi ki exper dan anbet dimoun. Selwi ki exper dan anbet dimoun, ash-shaytan, napa les li anbet zot. De faver ki malerezman boukou dimoun, zot les zot anbete par shaytan e volonterman zot les shaytan kokin sa avek zot. Kouma? Par gaspiy li e fini li e detrir li dan bann fason ki pa ena okenn benefis ladan, ki pena okenn lavantaz e okenn profi. E ki sa de faver la sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, as-sihha, lasante. Lasante. Kan dimoun ena lasante, li pa pran kont ki li fer avek so lekor. Kouma li azir. Kouma li protez li kont bann kiksoz ki pou fer li ditor, oubien non. Li manz seki li anvi. Li bwar seki li anvi. Li viv kouma li anvi. Dan gran liver, li pou sorti avek so t-shirt. Li pa kas latet, mwa, pena problem, mwa, mo pa gagn fre, mwa. Parski li ankor zenn, li ankor ena lafors, li ankor ena kouraz, lasante, li pa konn valer sa lasante la. Pli tar, kan maladi inn koumans pran plas, aster li pou al realize. As-sihha, lasante. Wal faragh, e letan lib. Letan lib. Zordi, inn vinn enn lamod zordi. Tou dimoun. Enn sel parol lor zot lalang. Ayo, pa gagn letan. Pa koze, pa gagn letan. Ayo, pa gagn letan ditou. Ayo, pa kone kouma sa lazourne la inn traverse, pa inn gagn letan fer nanye, pa inn gagn konpran ki inn fer, ki pa inn fer, enn zourne inn fini. Pa gagn letan. Li vinn enn slogan zordi sa. Ziska so ti zanfan osi, ou pou tann li pe dir sa mem, pa gagn letan. Vreman, Shaytan ek so bann azan pe travay zot pou fer nou vinn dan sa sitiasion kot nou pa trouv ena letan la. Parski ou bizin pena letan pou asize, pou reflesi, pou esey pou konpran. Ou bizin pena letan pou viv dan zikrullah, pou pans ou Rab Allah subhanahu wa ta'ala, e fer enn tipe so ibadat anplis. Ou bizin pena sa letan la. Definitivman, sa mem zot oule zot. Dayer, zot finn dir, metro, boulo, dodo. Travay, answit manze, bwar, dormi. Sa mem zot lobzektif lor sa later la. Me nou, insan ki ena iman, nou serviter Allah subhanahu wa ta'ala ki ena iman, ki li konn so lobzektif lor sa later la. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ki Allah finn anvway nou lor sa later la, sel lobzektif pou fer so ibadat. Sak segonn, sak instan ki nou traverse lor sa later la, li bizin pe deroul dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan plezir e dan satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala. Eski nou finn deza finn poz nou lakestion, avan ki nou dir pa gagn letan, pena letan, ayo bloke, pena letan, eski nou deza finn poz nou lakestion, be eski touletan li ti koumsa? Oubien ti ena enn serten moman dan nou lavi kot nou ti ena boukou letan, me selman nou pa ti kone ki pou fer avek li? Ti ena enn moman dan nou lavi kot nou ti ena boukou letan lib, me selman nou pa finn konn servi li, e nou pa finn konn tir benefis avek sa. Nou'nn gaspiy li e nou'nn donn li Shaytan an kado. Sakenn poz limem lakestion e donn limem larepons. Eski pa finn arive dan enn bann moman dan so lavi ki sa finn traverse? Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lot gran faver aktielman. Lemwa de Ramadan. Enn mwa ki ranpli avek boukou faver. Nou pa'nn vinn la pou explik konsernan faver, benefis di mwa de Ramadan. Nou deza kone sa. Me se zis enn priz de konsians, afin ki nou rekonet sa faver la lor nou, e ki vreman nou servi sak instan pandan sa mwa de Ramadan, sak lertan, sak minit, sak segonn, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan plezir e satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki vreman nou tir maximum profi avek sa faver la. E sirtou ki paralel avek sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek nou, Shaytan osi pe fer so faver. Shaytan osi pe fer so faver degize, kot li pe apel nou ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, kot li pe apel nou ver perdi letan, kot li pe apel nou ver linsousians e neglizans, atraver so piez ki apel Koup di Mond. Komie dimoun, komie mizilman pe gagn sagrin, pe regrete, ayo, Ramadan inn vinn pandan Koup di Mond. Komkwa, Ramadan pa ti bizin vinn aster la, li ti bizin vinn de semenn apre. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer erer, inn fer Ramadan vinn aster la. Li pe sagrin, ayo, Ramadan dan Koup di Mond. Parski li kone li ena pou fer enn swa. Li ena pou swazir kisannla ki li pou donn so letan. Allah subhanahu wa ta'ala oubien so lennmi Shaytan. Parski sak segonn ki pou traverse dan so lavi, li pa pou kapav donn sa toulede, li bizin donn sa enn sel ant sa de la. Swa so Rab Allah subhanahu wa ta'ala, swa so lennmi Shaytan. Enn ant lede. Li bon pou fer resortir, frer e ser an Islam, ki Lislam pena rien a fer, pena rien kont seki apel le spor. Non, Islam pena rien kont sa, li. Lislam pa finn defann spor. Okontrer, Islam finn promouvwar spor e finn ankouraz spor. E finn mem fer sa vinn obligatwar lor enn dimoun, pou ki enn dimoun li gard li for e an bonn sante, fizikman, moralman e spiritielman. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al-mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi minal mu'minid da'if." Ki sertennman enn krwayan ki ena iman e ki li for, li meyer. E Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan li ki enn krwayan ki ena iman, me selman ki li feb. Allah pli kontan selwi ki ena lafors, a kondision ki li ena iman selman. A kondision ki so iman osi for. Si so iman feb, apre zis ena gro lebra, be gaspiyaz. Fode iman la osi for, parey kouma lebra la for. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam limem, komie lexanp ena ki li ti pe pratik lespor. E li finn ankouraz so bann sahaba pou pratik lespor. Letan pa ase, pa sifizan, limite pou nou kapav rant an detay pou nou donn bann lexanp. Me ena boukou lexanp. Me selman, kouma bann savan finn met li kler, avan ki enn dimoun li pratik enn spor, li bizin reponn trwa kestion. Li bizin reponn limem trwa kestion. Ayyu riyada yumarisu? Ki spor ki li pou pratike? Wa mata yumarisuha? E kan li pou pratik sa spor la? Wa limadha yumarisuha? E kifer li pou pratik sa spor la? Li inportan ki li reponn sa trwa kestion e li gagn so repons bien kler dan so latet, dan so lespri, avan ki li pratik sa spor, sinon li pou pieze par so lennmi Shaytan. Nou get trwaziem kestion la avan. Limadha yumarisuha? Kifer li pe pratik sa spor la? Nou deza finn fini donn larepons. Pou li vinn for, pou li vinn enn krwayan ki for, fizikman, spiritielman e mantalman, tou. Afin ki li kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala pli bien, e afin ki li kapav prepar limem pou reziste latak de Shaytan, so pli gran lennmi, e so bann alie, so bann azan, parmi insan e parmi djinn. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa", prepar pou zot, pou fer fas avek sa bann la, pou reziste zot, prepar tou seki zot kapav de lafors, dan tou fason ki li kapav. Prepar tou seki zot kapav kom lafors. Fizikman, spiritielman, mantalman, finansierman, materielman, dan tou fason. Prepare. Parski Allah li kontan bann ki for e bann ki ena lafors. Donk sa se lobzektif ki fer enn dimoun ki ena iman, li pratik lespor. Deziem, أي رياضة يمارسها. Ki spor ki li pou pratike? Bann savan zot dir, fodre ki sa spor la, li pena okenn kiksoz ki haram. Fodre ki sa spor la pena nanye ki an kontradiksion avek bann prinsip fondamantal de nou din, al-Islam. Fodre ki dan sa spor la pena nanye ki an kontradiksion avek lansegnman de nou Koran e sunnat de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ahadith otantik. Fodre ki pena nanye haram ladan. Kouma? Lindesans, limoralite, awra dekouver, mixite, lamizik, jeux du hasard, sante, danse, lalkol, dopaz, trisri, mansonz. E tou. Lalis kapav fer enn long lalis. E dimoman ki ena enn parmi sa bann aspe la ladan, tan ki pa retir li depi ladan, sa spor la li vinn haram. Pa lakoz spor la an limem li haram, me lakoz sa bann fakter haram ki finn rant ladan la. E zordi nou kone dan spor, an zeneral, tou sa bann spor ki pratike dan bann esel nasional oubien internasional, e alatet le football e le Koup di Mond, nou kone konbien haram ki ena ladan. Nou kone konbien haram ena ladan. Kot spor, li vinn mwayin pou bann komersan e bann organizater ranpli zot pos, fer gro lamone, e kot sa sorti? Dan pos bann malere. Spor inn vinn enn biznes. Kot tou kalite kiksoz haram finn et inkli ladan. Kot enn dimoun li pe koleksionn bann foto ki haram, e li pe peye ek so kas pou li koleksionn sa, pou li aste haram e li koleksione. E paran la pe donn zanfan la kas, ale al aste twa. Mo pe travay, mo pe gagn kas. Li fier kan li gagn aste enn triko plizier milie de roupi. Zis ena enn nom enn kafir lor la. Parski kifer? So idol sa, so star. Li fier e li satisfe, li'nn resi gagn sa triko la, e li met sa, li vinn fer namaz. Sa se spor e sa se football, larealite de football zordi. Kot football, li vinn enn mafia. Kot ena tou kalite trisri. Match aste, match vande, match aranze. Kot ena tou kalite imoralite, lindesans, e tou. Sa se realite de football la zordi. Answit, trwaziem kestion, pou nou pa rant tro an detay, pou pa vinn tro long. Trwaziem kestion, متى يمارسها؟ متى يمارسها؟ Kan li pou fer sa spor la? Kan li pou fer sa spor la? Bann savan zot dir, fodre ki sa ler ki li pe pratik sa spor la, sa pa pe elwagn li e pa pe detourn li avek okenn kiksoz ki obligatwar lor li, ki lakoz sa spor la, li pa pe fer enn kiksoz ki obligatwar lor li. Kom lexanp swalat, enn lexanp. Oubien, sa pa pe detourn li avek okenn lot kiksoz ki pli inportan ki li ti bizin fer dan sa ler la. Pena okenn lot kiksoz ki pli inportan ki li ti bizin fer, hak, ki li ti bizin desarze sa moman la, ki li ti bizin akonplir sa moman la. Me selman lakoz sa spor la, li pe kokin sa hak la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, kan so bann sahaba Ti pran desizion, enn parmi zot ti dir, "Mwa, mo pa pou dormi pandan lanwit ditou. Mo pou fer ibadat enn lanwit." Lot la, li dir, "Mwa, mo pa pou manze pandan lazourne, mo pou gard roza toulezour." Lot la, li dir, "Mwa, mo pa pou marye." Parski kan pou marye, bizin pran madam kont, bizin donn madam letan. Alor, sa pou distrer mwa avek kwa? Avek ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa pou gagn ase letan pou mo fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa pou marye. Parski li pa ti kone ki maryaz la, se enn ibadat sa. Dormi la, se enn ibadat sa. Manze la, se enn ibadat sa. Si pe fer li pou gard sa lekor la an bonn sante, pou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Sa osi enn ibadat. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn tann sa, li reprimann zot, li rapel zot a lord. E li dir zot, parmi bann parol, dan plizier bann version, parmi bann parol, "Wa inna li nafsika alayka haqqa." Sertennman to lekor, to nafs, ena enn drwa lor twa. "Wa inna li jasadika alayka haqqa." To lekor ena enn drwa lor twa. E nou aprann sa lekor, sa lasante ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Enn amanat sa. E nou bizin reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala pou sa lekor e sa lasante. Ki nou fer avek li? Kouma nou detrir li? Eski nou krwar, frer e ser an Islam, asiz devan nou lekran televizion pandan lanwit, pandan plizier zer, fixe nou regar lor sa lekran televizion e pa dormi, eski li bon pou nou lasante? Eski li pa detrir nou lasante, sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li kontign, li dir, "Wa inna li ahlika alayka haqqa," to lafami ena enn drwa lor twa. "Wa inna li zawjatika alayka haqqa," to madam ena enn drwa lor twa. Sakenn, sak manm nou lafami ena enn drwa. Enn madam, so misie ena enn drwa lor li. Enn misie, so madam ena enn drwa lor li. Nou zanfan, nou paran, nou frer, ser, sakenn ena enn drwa lor nou. "Wa inna li dayfika alayka haqqa," to invite ena enn drwa lor twa. "Wa inna li sadiqatika alayka haqqa," to kamarad ena enn drwa lor twa. Sak enn dimoun ena enn drwa lor nou. Eski nou pe donn sakenn sa drwa la? Oubien tou sa bann drwa la pe met dan poubel lakoz foutbol? Kan paran pe kriye nou, fer tel travay, ayo pa gagn letan la, foutbol, taler nou gete. Kot hak paran inn ale? Kan madam la bizin tigit letan avek nou, ki pa gagn letan pou donn li. Normalman, pa gagn letan mem pou pran madam zanfan kont, lakoz travay, parski bizin travay. Pa gagn letan mem pou donn madam zanfan enn tigit letan. Me selman kan ena Koup di Mond, kan ena foutbol, gagn letan pou get foutbol. Enn tigit letan pou donn madam, pou pran madam kont, pou donn li so hak, pa gagne. Pou donn zanfan so hak, zanfan maltrete, neglize, pa pran kont. Me selman, kan ena foutbol, gagn letan pou get foutbol. Kot letan la inn sorti? Kan sa lizie la inn brake lor sa lekran la, kan sa zorey la pe zis ekout komanter, pa kapav tann nanye exsepte komanter foutbol, kouma sa zanfan la inn koz enn tigit for, oubien inn pas enn tigit divan lekran televizion la, perdi enn tigit. Zanfan la gagn kalot dan so figir. Kot drwa sa zanfan la inn ale? Wa inna li rabbika alayka haqqa. E sertennman to Rab ena enn drwa lor twa. Sertennman to Rab ena enn drwa lor twa. Kot hak nou Rab, frer e ser an Islam? Shaytan ki pe kokin hak nou Rab. Shaytan ki pe kokin hak nou Rab. Parski lakoz foutbol, mem hayya ala salah, hayya ala falah, nou pa tande. Taler enn timan nou fer li la, ena letan la, kan foutbol la pou fini, pankor ler, namaz so ler pankor fini. Kapav fer li. Nou konn hadis la bien, ena enn premie ler, enn dernie ler pou sak namaz. Me selman hadis ki ordonn nou pou vinn fer li ek jamaat. Kan pe dir hayya ala salah, hayya ala falah, reponn lapel, vinn fer li ek jamaat obligatwar. Sa la nou pa kone sa la. Sa la nou bliye. Taler dan mitan nou pou fer li. Dan mitan pou gagn 10 minit la. Pou gagn 15 minit la. Selman 15 minit la, ladan osi ena bann komanter spesial ki pou deroule la. Ena bann revi ki pou deroule la. Sa osi pa kapav rate. Bizin vit vit, nek zet fron la dan sijda de trwa kout, apre galoupe vini, vinn ekout komanter. Kouma Allah Taala dir, "Wa la yadhkuruna Allaha illa qalila." E zot napa mazinn Allah subhanahu wa ta'ala exsepte bien tigit. Parski dan swalat la si, pe mazinn foutbol mem la. Ayo sa gol la, kouma inn rantre, ayo larbit la inn fer fos, pa ti bizin donn sa penalti la, ayo linesman la pa'nn soufle sa soz la. Pe deroule mem la, tousala fim la pe deroule dan swalat. Zordi, frer e ser an Islam, swalat inn vinn enn din. Subhanallah. Foutbol inn vinn enn din. Wi. Foutbol inn vinn enn din pou nou zordi. Parski dimoun zordi, li viv lakoz foutbol, li mor lakoz foutbol, li leve gramatin foutbol, li dormi foutbol, li manze, bwar foutbol, travay foutbol, ziska swalat osi foutbol mem. Lakoz foutbol, li kapav vinn pli gran lennmi avek so prop frer disan, oubien so frer an Islam, e lakoz foutbol, li kapav vinn pli gran kamarad avek pli gran kafir ki existe. Kifer? Parski foutbol ki determine, so lekip ki determine kisannla pou vinn so kamarad e kisannla pou vinn so lennmi. Foutbol, so lekip ki determinn sa, pa so din. Parski foutbol finn ranplas so din. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Shaytan li servi khamr, intoxikant, ek maysir, jeu du hasard, pou met laenn e lennmite ant dimoun. Ki kantite laenn e lennmite foutbol amenn ant frer, frer zordi, ant paran, zanfan zordi, ant kamarad, kamarad zordi? Ki kantite laenn foutbol amenn? Foutbol inn vinn, kouma dir, enn ladrog. Nou'nn intoxike e nou'nn adikt avek foutbol, ki nou napa kapav tann nanye apar foutbol kan inn ariv sa ler la. Samem ki priorite. E pena nanye apar sa foutbol la ki kapav sirpas li la. Parski inn vinn nou din e nou'nn adikt avek sa. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala li met nou an gard ankor. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. E Shaytan li servi sa ankor pou elwagn zot avek zikrullah, avek le rapel d'Allah e avek swalat. Avek swalat. Nou kapav pe anbet nou, wi, nou pe fer swalat la, nou. Taler kan foutbol la fini, nou pe fer li, oubien dan mitan, nou gagn 2 minit pou nou fer li. 90 minit pou foutbol, 2 minit pou swalat. Apre, samem tou, hak nou Rab, samem tou lor nou. Hak nou Rab, samem tou lor nou. 2 zer dimatin, nou kapav leve pou get foutbol. Me selman 2 zer dimatin, ki zour nou bizin leve pou fer enn namaz tahajjud? Ki zour nou finn leve, met revey sone pou leve 2 zer dimatin pou fer tahajjud pandan enn mwa toulezour? 90 minit nou ena pou get enn foutbol. E si foutbol la finn al vinn draw, si bizin fer prolongasion, demi er tan ankor, pena problem, mo ena tou mo letan, mwa, mo la pou gete. Si sa osi inn al draw, bizin fer penalti, ankor 5, 10 minit, 15 minit, pena problem, mo ena tou letan, mwa, pou donn twa Shaytan. Mo pou gete, mwa, ziska lafin. Selman si namaz inn al vinn 2 minit pli long, problem. Si tarawi inn al vinn 5 minit pli long, ayo, problem. Si kozri inn al vinn 5, 10 minit, enn tigit pli long, ayo, papa. Problem. Gol la kan finn rantre, finn fini gete. Selman tanto dan informasion, bizin regete ankor la. Informasion angle, franse, kreol, hindi, bhojpuri, tou bizin gete. Dokimanter, kan pou repas li, bizin regete ankor la. Si pa'nn ase gete, pou al dan internet pou regete ankor, komie kout anvi pou gete, pa pou plin, pa pou fatige, parski inn adik ar sa. Selman si imam la inn al sit mem hadith ki ti site lasemenn pase, dan so kozri, ta, mem zafer toulezour. Mo fini fatige ek sa hadith la, mwa. Toulezour, sak semenn pou tann mem hadith. Gol la, li pa'nn plin pou gete. Parski sa inn vinn so din, linn adik ar sa. Si ena pou koze, frer, ser an Islam, ena boukou pou koze. Ena boukou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe averti nou. Li pe averti nou. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Soura 21, ayat nimero 1. Insan, so moman pou li retourn kot so Rab e pou li al rann kont. Samem kont ki nou finn mansione oparavan, o debi. Nou ena pou al rann kont konsernan sak faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou dan sa dunya. Sa ler la finn raprose e finn vinn bien, bien pre. Sa ler la finn vinn bien pre. Depi 14 siek, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ki sa ler la inn vinn bien pre. اقترب للناس حسابهم. Sa ler la pou al rann kont inn vinn bien pre. وهم في غفلة معرضون. Selman insan dan ghaflat. Insan dan linsousians, dan neglizans. Li pe tourn ledo, li pe sove. ما تأتيهم من آية من ذكر إلا استمعوه وهم يلعبون. A sak fwa ki ninport ki enn rapel vinn ver zot depi Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte ki zot ekout li, selman وهم يلعبون, zot dan zot linsousians, neglizans, dan zot distraksion e zot lamizman, dan zot divertisman. Pa pe pran kont. Kouma nou dir, rant dan sa zorey, sorti par isi, ale. Sa osi parfwa non. Kouma li vinn la, li tap la, li rebondi, li ale. لاهية قلوبهم, zot leker dan divertisman, dan distraksion, dan linsousians e dan neglizans, dan lese ale. Eski nou pe anvi ki nou prezant devan nou Rab Allah subhanahu wa ta'ala dan enn tel halat, avek enn leker parey, ki insousian, ki neglizan, ki pa pran kont le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala? Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Kisannla ki pli inzis? Kisannla ki pli inzis ki selwi ki kan finn rapel li bann sign, bann ayat de so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, فأعرض عنها, li tourn so ledo avek sa e li res dan linsousians, dan neglizans. ونسي ما قدمت يداه, e li oubliye ki so de lame finn prepare pou demin. Li oubliye, li pa pran kont ki so de lame finn prepare pou demin. Eski nou pe atann ki Malakul Mawt vinn zwenn nou, vinn pran nou rouh, alor ki nou dan enn halat parey, dan linsousians, dan neglizans, dan lese ale? Ki kantite, frer e ser an Islam, ki nou kapav kontan sa zwe ki apel foutbol? Ki kantite nou kapav kontan sa zwe ki apel foutbol? Komie fwa par semenn nou zwe li? Komie fwa par mwa nou zwe li? Enn fwa, de fwa? Enn er-tan, de zer-tan par mwa? Selman, par zour, mo kapav asiz divan mo televizion 4 er-tan, 5 er-tan, pou mo get bann imoral, bann malprop, bann ki zot haya finn anleve, bann ki pa pe gagn laont dan expoz zot awra an piblik divan de milie e de milion de personn. Mo pe gagn plezir pou mo admir zot, parski telman mo kontan foutbol. Kan mo zwe li, enn fwa letan, enn fwa par semenn, enn fwa par mwa. Selman toulezour, 4 er-tan, 5 er-tan, mo bizin asize pou mo get zwe foutbol. Ki mo'nn benefisie? Ki profi mo'nn gagne? Mo'nn perdi mo letan, mo'nn detrir mo lasante, mo'nn elwagn mwa avek kiksoz ki pou rapros mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mo'nn partisip dan haram ki pe deroule dan sa foutbol la. Mo pe admir awra de bann dimoun, ki li swa garson, misie ki pe zwe, oubien bann madam indesan ki pe fer reklam lor sa televizion la, ki profi mo'nn tire? E ki mo pou al reponn devan mo Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, zour Kiyamat? Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه." Eski to finn trouv selwi ki finn pran so hawa kom so ilah? So hawa kom so ilah, so pasion, so dezir, so lanvi, finn vinn so ilah, olie so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, li pa fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala, me li fer plezir so pasion, so dezir, so lanvi. Seki li anvi, sa li pou fer. Seki li dezire, sa ki li pou fer. Seki so pasion dimann li, sa li pou donn li. E non pa seki so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, finn ordonn li, e dan seki ena plezir so Rab, Allah subhanahu wa ta'ala. Pa sannla. Plezir so Rab pas de kote. Se so prop plezir, satisfaksion so nafs, so hawa, so pasion, so dezir, so lanvi, so kapris, sa ki prime. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont enn konsekans parey. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou pran konsians de linportans de sa faver ki apel letan. Nou ki pe viv dan enn lepok kot nou pe plengne pa gagn letan, kouma nou kapav toulezour trouv plizier zer pou nou al gaspiy devan lekran televizion pou get bann imoral pe galop deryer enn bout lapo, enn boul? Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa rapel vinn benefik pou nou. Li fer nou tir profi dan sa dunya e dan axira. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou benefisie o maximum avek sa lokazion ki li finn donn nou, lemwa de Ramadan. Fer sa lokazion la, fer sa mwa de Ramadan la vinn enn mwayin pou nou kapav dir non avek sa imoralite ki apel Koup di Mond. Fer sa mwa de Ramadan la vinn enn lokazion pou mo kapav arete avek li, afin ki lot fwa kan ena li, kan pa pou ena Ramadan, li pa pou vinn difisil pou mo dir non. Parski si aster la mo pa'nn kapav dir non, be prosenn fwa kan pa pou ena Ramadan, be nou fini kondann noumem. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله الذي يؤتي بالصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.